Akhirnya ketemu air terjun yang saya cari, kayaknya di bawah sana. Ini sepertinya di atas guys, di atas air terjun itu motor kita di sana. Kita coba ke bawah, puncaknya air terjun. Kelihatannya licin guys. Aduh. Banyak liana. Ya. Ini air terjunnya guys. Kita di atas. Jatuh lumayan juga ini. Kurang lebih 15 meter. Akhirnya ketemu. Nanti kita coba ambil dari bawah. Oke, di panoramanya. Itu tadi ya. Sekarang kita coba ambil gambar dari bawah. Kita amankan dulu kunci motor. Oke, kita jalan turun ke bawah. Sebetulnya bisa ini pakai motor, cuma terlalu resiko tinggi karena saya sendiri. Kalau ada temen tadi bisa nih. Oke. Bikin. Bismillah. Nah, kok di sini pajak motor? Sini. Guys. Kita turun lagi. Nah, itu air terjunnya. Mereka bilang apa ya? Laliu apa? Laliu kan laleo. Oke, itu ada ke bawah juga. Coba kita lihat. Bismillah. Oke guys. Wow. Saya yang kedua kalinya ini kesini. Yang pertama sama Om Edi. Cukup licin. Nah kan. Nah itu guys, kita tadi di atas sana guys. Lumayan keren. Embun pecahan air. Mungkin bisa dilihat. Keren guys. Lihat begitunya. Oke. Kita lihat bawah aja guys. Licin coy. Licin walai.
Oke. Agak mampet-mampet hidung suara. Aduh pancuk. Kepleset. Teplisit. Tepelincuk ya orang tuh. Licin batuannya. Oke. Saya pelan-pelan. Bismillah. Ternyata justru lebih susah kelihatannya. Lihat ini aja guys. Bro, kita lihat aja bro. Agak susah, tangan satu pegang HP, tangan satu harus pegang bebatuan. Saya harus hati-hati. Tadi kita di atas sana ya. Oke, kita coba menyeberang. Susah jalan licin ngambil megang HP. Saya matiin dulu ya. Oke. Kita sudah di seberang. Ada embun-embunnya. Pecahan air itu. Ntar kita naik ke situ ya, ambil gambar situ, saya sambil ngudut. Kita nikmati dulu pemandangan sambil melepas sholat, membawa buka membekal. Oke, kita buka bekal kita ya. Ada apakah? Oh, minuman sehat tuh. Apa ini? Kacang hijau. Oh, bukan endos ya, nggak ada endosan. Minum dulu. Harapan. Kita menikmati ini sambil menikmati kue. Oke, yuk.
jalan-jalan.